Ka ṭawng i hre thei em? Zawhna i zawt lawk thei em le? Rei lo te. Rei lo te ni mai. Eng nge i hming min, tu nge i hming min hrilh thei em? Rinliana. Vawiin a ni le chaw ei tawh em? Aw. A ni le maw? Eng nge i harsatna, i khua hian, a mit hian khua hmu lo. Aw, ni e. A ni le, chhungkhat leina te hi i nei em, khawiah nge i inben bel, khawi vengah tih te nge? Hei, tunah phei chuan Ainawn vengah kan awm, kan awm ve tihna a ni. Nangmahin in i luah nge? Aw. Nangmah chuan in i luah a? Aw, hei, kan chhungkuain. Chhungkuain. A ni le, hei hi i bula awm hi tu nge aw? Kan nau. I nau. Ani pawh khua hmu lo tho tho. Aw, ni e. Chuan in cheng dun ang a? Cheng dun em? Cheng dun lo ve. Cheng dun lo. Chuan, ka pu, nang eng nge i hming? Zalawma. Zalawma. Chaw te in ei tawh em? Ei tawh e. A ni le maw? Kha, i hmanni lawkah, kar hmasa lawkah, sawrkarin kutdawh khapna ti mai la, ngaih lo lama lo ngai lo la. I khatiang hmuhsitna lam ni loin, khatiang khapna kha bill kha rawn pass ta si a. Tunah hianin hei tiang dinhmunah hianin in duh vang reng pawh ni bik lo ni dik tak chuan. Kha kha rawn lek kawh ta tak tak sela, rawn hnawt haw ta mai seu la, engtin nge, khatiang khan eng nge sawrkar hi in ngaihdan a ti awm ang lo in ti em? Aw, keimahni ngaidam a chuan maw, khatiang hi khap lo se, keimahni ei le in, eizawnna ni ve sia, Pu Lalduhawma pawh mi lo hrethiam se, Pathian hmingin lo rawn let leh se, kan duh a ni. Ka fa le te sia hei, hei ka fa Fa i nei maw? Aw, kha. Khawi hi nge? Kha, kha. Kawr sen ha. Ti lang ve lo mai maw? Naute kha, aw. Ti lang lo mai ang. Khami kha kan nau, ka fa la te sia, kan mangang em a ni maw? Engmah ti theihna ti thei si lo. Lo ti dawnin eng nge ka thawk ang. Pawisa khawlsa ka nei si lo. Vawiina kal a, vawiina kan ei zo sia. Naktuk kal a, naktuk ei zo sia. Khatia chu Pu Lalduhawma te pawn Pathian hmingin tlem hrethiam se tihna rilru chu awm ve a ni. A dik khawp mai tawh rawh. Aw. A khapna ringawt hi an vei vung a, eng emaw hei, nangmahni tana han in, engtin tununna tur ang vel tal te, bill te pawh pass ve leh se tawh rawh, thil dang te pawh kha tawh rawh, nangmahni han inkhai kan theihna tur kha maw. Aw. Khap ringawt kha chu a dik thei bik lo ni tawh rawh. Nia, hei tlangval ṭha si, kut leh ke ṭha si, khatiang chu khap se. Keimahni middle kherah chuan khap lo se. Eng emaw mahni veng ṭheuhah local council hriatpuina leh YMA hriatpuina pawh dil se. Khatiang chu kan lawmpui zawk a nia, mahse chutia middle but council-a zai ringawt te pawh khat thum chu, kha chu Pathian duh zawng chu ni lo ang tih rilru a nia, ka ngaihdan mai mai chuan. A lawmawm hle mai, in hun ṭha tak min pe a. Eng emaw hei, ka zawhna zawh si lo che sawi duh emaw dang te i nei em? Pu Rinlian sawi la. I nei em, ka pu? Hei, Pu Rinlian a mi kha. Sawi ve hrim hrim la. Ngaihdan eng emaw hei. I nei em? Nichin hei, Zalawma sawi ang chiah kha kan ni mai a, kei pawh a ni ve tho a maw. Chuanin, khat bur ta sela. Engtin nge kan ei ve ang kan ti mai a, kan rilru a maw. Chuanin hei eng emaw, ṭanpuina sawrkarin, ṭanpuina tal chu an pass ve sela. Chu chu kan lawmna ber ni maw. Tikhan a tawp tirin tikhan eng nge kan ei ve ang, kan ngaihtuah a, keimahni chuan Pathian hnenah hlir kan dil a maw. Engtin nge Pathianin an ti zel dawn a ni tiin ka rawn sawi, ka rawn dil zel a. Chuan Pathianin khan, ka ngaihtuahnaah chuan Pathianin, Pathian engkim ti thei a chuan engkim kan chungah khan ti mai ang ka ti mai. Ka ti mai ni. A ni le, ka pu, nang i nupui fanau te nei tawh em? Kei maw? Aw. Nei ve e. Nei ve tho. Aw. Fa iengzat nge nei tawh? Pali. Pali lai tawh rawh. Aw, keimah. Kum iengzat nge ni hlawm upa ber? Upa ber hi kum 18 bawr vel chu a ni tawh a. Mahse, a la thawk thei chuang bawk lo va maw. Kum 18 chu tunlai khawvela hna thawk chi an ni lo hria tawh rawh. Aw. Ka pa hi upa ber hi kum 5. A nih. Tuna, fa iengzat nge nei? Pahni. Pahni, a nih chu. Tuna mi chu thla 1, kum 1 le thla 8. A la ri chiah lo a. Mahse, thla chu tling tawh a, date-a chu a la tling lo chiah maw. Fa pahni ka nei ta. Ama pa ber ti khan block dawn ti chu. Keini pawh hei kan mangang ve khawp mai a. Engtinge tih chi nge, engtinge ka nupui fanau, engtinge kan chawm ang tih kha kan mangang khawp mai a. A ni khawp mai tawh. Aw, ama pa ber block dawn a ti sia. Eng nge, chhungkua pa ber mitdel tawh chuan maw. Harsatna hi tu pawh tawk lo ti pawh sawi thei lo. Ni le, i mita harsatna i tawhna hi eng tia rei nge ni tawh? Naupang kum 3 bawr vel aṭanga khawsikpui a nia. A nih chu mawle. Unau piang hmun in em? Kei chu keimah chauh a nia. I maw? A lawmawm tawk a, zawhna dang chu ka zawt tawh lo mai chauh a hei, bulah hian thingpui dawr a awm a, eng nge i nei chak sawi ro. Engmah ei ngai lo a. Ai, eng nge i nei chak sawi ro, ka sawng cheu. A ho lutuk. Rai sami nei duh. Ai, ngai lo, ngai lo, pu kan lo. Ngai, ngai. Motor ka sawng cheu. Ngai lo, rice nge i duh chau, sawi ro. Rice nge i duh chau, sawi ro. Thingpui ka in tawh a. Thingpui ringawt chu, thingpui ringawt chu tlem lutuk. Pu nang nge, rice. Oh. Engmah ngai lo hei. Kan lawm e. Ni e, ina khan kan chaw te kan nei ve a. Kan ṭawngṭai a, Pathian hnena maw. Pathian hnena ka dil a, khatiang mi kha ka intawk se. Pu Duhawma hnena, hei, ngaidam te pawh kan dil duh ti kha. Ka rilru hi awm ve, Pathian hnena kan dil ngawih ngawih a maw. Ka intawng hlauh a, kan lawm zawk a ni. Ai, eng emaw tal chu ka sawng cheu sawi ro, i nei duh. I nei duh tak ka leng cheu. A nih chuan thingpui kha lei sak mai rawh. Thingpui chauh maw? I puar dawn ami, i duh tawk ang maw? Aw, duh tawk e. I duh tawk lei thei che nia. Thingpui i duh ve leh mai em? Pawi lo ve. Thingpui. Awle, tunah khan in duh ber sawi ula ka leng cheu ka ti. Thingpui an ti tlat mai a, inthlahrung nge ni thingpui kan saw dawn ni. Thil tam deuh chu an sawi se kan saw teuh tur nia. Awle hei, thingpui aw. A la sa deuh hlek mai thei maw? Lawk aw, lawk aw. A sa thei ding aw, tian i feel thei ang tawh rawh. Chuan kha. Chuan maw? Momo hi a awm bawk a maw? Momo. A hi lo hmeh ve ro. A sa deuh mai thei khawi. Keng rawh aw kha kha. Hi chu min pawm sak hram mai ro. In duh in sawi tlem se hrem. In duh lo pi han nei tir. Nia, ti khan. I maw? Ti dan awm zel ang lo lungngai lo phawt ula tawh rawh. Pakhat chu kan ei ve ang aw momo hi aw. Ni, in hun ṭha tak bek an lawm lutuk a nia. Ka pu, tu nge i hming? Lalbiakdika. Chuan i hming ka pu? Vanlalrawna. Vanlalrawna. Chuan ka pi hi? Lalhmingliana. Chuan ka zawhna chu maw? Tun hnaia sorkarin kutdawh khapna bill kha rawn pass ta a ni. Kha kha eng nge in hmuh dan? In lo hre tawh em? Hria, a ṭhenah chuan a ṭha ka ti ang reng tho. I Mizo pangngai hemi keimahni Mizo dik takah hian kutdawh an awm em em lo. Chuti maw? Aw. Chuan nang? Ni e, kha, ka pu sawi kha a dik ka tia. Mizo pangngai kutdawh kan tam lo avang hian hnam dang vur vak vak hi kan ni ber a. Chuvang chuanin he an bill pass hi ṭha ka ti a ni. Chuan ka pi nang ngei ve dan? Kei pawh ṭha ka ti. Ṭha tawh rawh, dia tawh rawh. Ta rel rawn lut anga. Kum an venga kutdawh rawn chho tak tak a, kha kha khap an nih lo chuanin. An nia bakah an chal tlai thei sia maw? Chuti maw? A chal tlai tih chu eng nge awmzia an sawi zau? Aw, hei, mi hi an leng lo thei lutuk. A tam zawk chu an zu man kan tuakpui ang vel mai mai ve tho lo an nih. An awm thei deuh vek zawk. A ni le, mitdel te, bengngawng te hi an awm ve tho si a khang kha. A ni vek vek. A ni vek chuang lo ve, heng ho te hi chu a awm ngawih ngawih an awm ve tho lo ka tia keimah chuan maw. Anni hetiang ang ho te hi chu, i kutdawh tihah pawh an awm lo. Enge ka sawi thiam lo, kutdawh awm ngawih ngawih hi chuan awm ve tho lawm. Ni a ni ve tho mai tawh rawh, chhungte pawh an nei ve tho ang a. Chuan ka pi pakhat la sawi ve la. Aw, ka pi chu ka sawi tir lo mai ang. Ale, in hun ṭha tak min pek an lawm tawk aw. Awm lo ah hianin awm thei la, a ṭha ka tia. Ka thlawp. A ni le, aw. Sorkar hianin kutdawh te pawh lo ni ta ang se. A ni le, a khapna chauh ni lo deuh, anmahni inturna tur han ngaihtuahpui hi ṭha i ti em nge, an chhungte an nei ve tho a, chawm ve mai se i ti nge? Nia, hei hi maw, chhungkua leh sorkar lam pawh hi kan ṭanrual a ngai ka ti. A chhan chu mi tam tak chhungkaw ṭhenkhat chuanin an chhungte, an kutdawh pawh ngai pawimawh lo a, kut dawh tir ta mai te tam tak an awm maw. Khatianga chhungkua nena kohhran khawtlang te pawh, sawrkar te pawh an ṭanrual hi pawimawh ka tia. A hmasa berah chuanin i chhungkua hi hmasa ber sel chhungkuain kan enkawlna leh kut kan dawh leh kan dawh tir leh kan dawh tir loh kha maw. Chhungkua inrelbawlna felfai hi a pawimawh ber a. Chumi dawta piah lamah chuanin chhungkuain kan tih theih tawk bak hi sawrkar hian hma min lakpui thei se. Chutiang chuanin kal ila hma kan sawn ka ring. Nia, a ṭha khawp mai. Rel rawn lut ta se tiraw. Silchar kut dawh khu rawn in transfer sup sup mai se, Aizawl kawtthler ve mai nga. Aw, ni e. Khang han hnawt bo tur khan ṭanchhan ṭha tak kan nei tawh tunah. Aw, kan hma hun tur ngaihtuah khan maw. Khatiang zel ngaihtuah kha chuanin an thu pass hi chu ṭha ka ti khawp mai. I hun ṭha tak min pek an lawm lutuk e. Aw, ni e.